Saluton! Hodiaŭ mi ludas Slay the Spire, kiu estas nova ludo por vi, eble, se vi ankoraŭ ne mem trovis ĝin kompreneble. Kaj estas ludo kiun mi fakte tradukis lastatempe dum la lasta monato, kiel mi preparolis en lastatempa epizodo de Heretic, al Esperanto. Do jen en la agordoj Esperanto disponeblas nun. Mi ancora devas verŝajne redakti kelkajn aferojn kaj provludi kaj provlegi, sed jam sufiĉas por ludi ĝin por mia kanalo verŝajne, do tion mi faros hodiaŭ. Do ek, mi simple elektu normalan reĝimon. Do estas tri roluloj kiujn oni povas esti. Mi simple komencos per la unua, ĉar mi pensas ke tiu laŭ mi estas la plej normala, la plej facile comprenebla por novai por tiui kiui ancora ne conas la ludon. No, mi simple ludu kai clarigu dum mi ludas. Do, je la comenza oni trovas tiun ci strangan beston kiu nomigas Niau, fakte ne Miau, sed Niau. Kaj tiu nu estas ne vere grava, sed estas kelkaj strangaj aferoj en la rakonto pri ĝi. Ne vere estas rakonto en la ludo, fakte, sed nu estas iom da sugesto pri kio okazas. Kaj Niau tiam benas vin, nu ne tiam, mi ne tute komprenas. Mi pensas, ke se la lastan ludadon vi venkis, oni Niau benas vin, do oni povas elekti kelkajn aferojn. Kaj mi pensas, ke mi ne volas fari tion, ĉar tio estas multe la damaĝo je mia vivo. Kaj mi ne volas perdi mian komencan relikvon, ĉar tio estas ĉi tiu brula sango. Ĉi tiu rolulo ĉiam komencas per tiu kun tiu relikvo. Kaj tio resanigas mian vivon post bataloj, kaj tio estas ege grava, ĉar oni normale ne resaniĝas. Do mi volas unu el tiuj du ebloj, kaj mi pensas, ke mi simple elektu... Nu, mi transformu karton, kaj tiam mi povas tuj montri al vi kiel la ludo funkcias, almenaŭ iomete. Oni havas kartaron, do jen mi havas 10 kartojn je la komenco. Kaj estas finda bato, kiu estas tre simpla karto, kiu faras damaĝon. Do per tiuj kartoj oni batalas kontraŭ malamikoj. Kaj estas kvar da defendo, kiu donas al mi ŝirmon, per kiu mi povas nuligi damaĝon de la malamikoj. Kaj unu draŝo, kiu estas iom speciala karto. Do mi povas transformi unu karton, do tio signifas, ke mi povas elekti unu kaj ĝi fariĝos alian karton pli malpli hazarde. Mi devas klaki konfirmi kaj jen. Okay, mi ne tre ĝojas pri tiu karto, ĉar estas potenco kartojn oni povas ludi nur unu fojon, kaj ili havas daŭran efikon dum la cetero de tiu batalo. Sed ĉi tiu efiko ne vere gravas, ĉar mi ne havas stato kartojn en mia kartaro, kaj ĉiuokaze mi ne volas havi tiujn. Do eble tio estas ne utila karto. Do jen estas la mapo de nu la unua akto. Estas tri aktoj en la ludo, en unu ludado, kaj oni devas elekti. Oni venas de malsupre kaj devas grimpi la turegon, mi supozas, la spire. Kaj je la fino troviĝas estro, kiun oni devas venki, kaj oni povas jam vidi, se oni konas la ludon, ke ĉi tio estas ŝlima estro. Estas tri tipoj de estroj por ĉiu akto. Do estas diversaj lokoj, kiujn oni povas trovi, kaj ĉi tiuj la unuaj ĉiam estas simpla normala malamiko, sed oni povas havi nekonata loko, kiu ofte estas okazaĵo, aŭ ankaŭ povas esti batalo aŭ trezoro, diversajn aferojn. Jen estas klarigo tie. Kaj estas butikoj, per kie oni povas elspezi la monon, kiun oni gajnas de bataloj kaj de tempo de okazaĵoj, por havi kartojn. Kaj estas elitoj, kiuj estas pli fortaj malamikoj, sed
donas relikvon kiel premio kiam oni venkas ilin kaj estas ripozlokoj ripozejoj kie oni povas aŭ forĝi por plifortigi karton plibonigi karton aŭ ripozi por rehavi vivpointojn do tiuj estas fakte unu el la nuraj manieroj por rehavi vivpointojn do tiuj povas esti bonaj sed oni preferas forĝi por plibonigi kartojn ĉar tiel oni povas esti pli forta dum estontaj bataloj nu ĉiuokaze mi simple elektu mi devus eble rigardi kiun mi elektu sed nu mi elektas hazarde pli malpli do jen estas pinta ŝlimo kaj acida ŝlimo kaj tiujn mi devas kontraŭbatali kaj fakte la plej interesa parto de ĉi tiu ludo estas ke oni povas jam vidi kion celas fari la malamikoj do ekzemple tiuj ambaŭ volas ataki tio estas ĉi tiu simbolo kaj oni povas vidi kiom da damaĝo ili faros kaj ĉi tiu ankaŭ volas doni stat malbonigon al mi krom la atako do ĉi tiu estas iom pli forta ol ĉi tiu do mi povas ludi jen mi havas tri energipoentojn do mi povas nur ludi kelkajn kartojn oni prenas kvin kartojn ĉiuvice kaj jen ĉi tiuj ankoraŭ restas en mia prenstako do mi povas ludi tri kartojn de unu energio aŭ unu de du energion de du energio kaj unu kaj de du do mi povus ŝirmi du fojon per defendo kaj mi havos dek da ŝirmo kaj mi ne tute blokos ĉar ili atakos por dek kvar sed almenaŭ mi ne prenus tro da damaĝo sed mi mem ne atakus multe mi povus nur unu fojon ataki per paco tamen mi pensas ke mi faros tion do jen mi havas nun dek ŝirmon dek da ŝirmo kaj mi atakas por ses da damaĝo kaj nun mi ne plu havas energion do mi devas fini mian vicon kaj ili atakos jen koro la kraĉo kaj tiu atako donis stat malbonigon fakte tio estas ĉifoje ke ĝi donis ĉi tiun stato karton al mia mano do fakte tio signifas ke ĉi tiu nun ja havas iom da valoro sed ne ofte estas tiel ĉar oni ne ofte havas stato kartojn nu ne tiom ofte do ili atakas denove sed mi povas nun anstataŭ bloki eble ataki ĉi tiun du fojojn por ke ĝi mortu kaj ĉi tiu ne plu atakos sed mi tamen prenus dek du da damaĝo parenteze se oni ludas karton ĝi iras al la forĵetstako kaj tio ankaŭ okazas se oni simple ne ludas ĝin je la fino de la vico ili iras al la forĵetstako kaj se oni ne plu havas kartojn por preni el la prenstako la forĵetstako estas miksata en la kartstakon la prenstakon kaj mi devas korekti tion en la prenstakon nu do okej mi fakte ne certas mi ne vere volas ludi tiun mi pensas ke mi simple volas defendi unu fojon kaj ataki du fojon mi ja prenos sep de la vaĝo bone okej do nun mi havas ĉi tiun karton kiu faras nenio do estas iom ĝena mi pensas ke mi ludu evoluo por ke mi tamen prenu karton se tio okazas venonte estontece kaj unu de defendo kaj unu da bato kaj mi denove prenos iomete da damaĝo Okay. Do nun ĝi ne faros damaĝon nur donos stat malbonigon do verŝajne kreos du novajn ŝlimkartojn do mi pensas libere ataki mem ĉi tiu donas faras ok da damaĝo kaj ankaŭ aldonas du da vundebla tio signifas ke dum du vicoj ili estas ĉi tiu estas vundebla kaj vundebla signifas ke ĝi prenos kvindek elcento pli da damaĝo de miaj atakoj do tion mi devis fari unue por ke ĉi tiu batalo ataka nun faras naŭ da damaĝo anstataŭ nur ses do verŝajne venontfice mi povos mortigi tiun kaj
fakte ĝi donas malforta al mi. Nun mi mem faras 20% malpli da damaĝo. Sed ne gravas, ĉar mi ankoraŭ povas mortigi la malikon. Kaj pro tiu relikvo mi rehavas 6 vivpointoj. Do mi ne perdis tro multe. Do mi havas iom da monon nun, kaj mi povas aldoni karton al mia kartaro. Tion mi povas tiam fari post batalo kontraŭ normala malamiko. Do estas elekto el 3 kartoj. Kaj nu. Ĉi tio ne tre bonas laŭ mi. Tio ja povas esti bona, ĉar malforta vi vidis, ke pro malforta ili faros 25% malpli da damaĝo, kaj tio povas esti tre grava por travivi la atakojn de la malamiko. Kaj ĉi tio ne estas tiom forta laŭ mi. Do mi pensas, ke mi elektu ĉi tiun pendikŝnuro kaj mi daŭrigu. Do nun, ĉar mi estis ĉi tie, mi povas nur iri tien, kaj tio estas nekonata ĉambro. Estas okazaĵo purigilo. Antaŭ mi troviĝas detala preĝejo al forgesita spirito. Do mi povas aŭ preĝi aŭ foriri, kaj se mi preĝas, mi povas forigi karton el mia kartaro. Momenton. Ion alian kion mi devis korekti. Okay, do mi povas forigi karton el mia kartaro. Mi pensas, ke tio bonas, ĉar oni ne kutime ne volas simple havi kiel eble plej da kartoj. Oni povas volas havi fortajn kartojn, porque nu oni estu pli efika dum la batalo, kaj oni tiokaze miksas la forĝetstakon en la prenstakon denove. Do ne tre gravas, se oni ne plu havas kartojn, oni povas simple rekomenci denove per la samaj kartoj. Kaj mi ne tre ŝatas evoluon, malgraŭ tio kion vi vidis en la lasta tio povas ne en la lasta batalo. Kutime ĝi ne estas tre helpa, do mi volas forigi tiun. Diferencas, mi sentas kvazaŭ pezo leviĝas de viaj ŝultroj. Bone, do nun mi povas elekti mian vojon. Se mi iras tien, mi jam povas iri al butiko poste. Mi ne havos multe da mono, sed nu mi povas ĉiokaze provi. Eble estas iu multekosta karto, kiun mi volas aĉeti. Do nun mi batalas kontraŭ kultisto, kiu volas uzi stabonigon al si dum la unua vico, kaj fakte tio estas rito pro kiu ĝi batalas pli kaj pli forte, atakas pli kaj pli forte ju pli longa daŭras la batalo. Do mi devas rapide ataki ĝin, por ke ĝi ne fariĝu tro forta. Jen. Je la fino de ĝia vico gajnas kvar da forto. Do mi pensas, ke mi volas uzi ĉi tiun, ĉar faras damaĝon, aldonas du da malforta por ke ĝi ataku malpli forta, kaj mi havos mian lastan energipoenton por ŝirmi. Verŝajne estas sufiĉe, kiam ĝi estas malforta. Verŝajne ĝi faros nur kvar da damaĝo. Jes, kaj tio estas kvinda ŝirmo, do tio sufiĉas. Do ĝi havas kvar da forto, kaj tio signifas, ke ĝi simple atakas je kvar pli da damaĝo. Do unue estis 75% de 6, nun estas 75% de 10, kaj estas pli malpli 7. Do mi pensas, ĉu mi povas venki? Ne, estos 8 plus 9 da damaĝo, ĉar estos pli pro la vundebleco. Tio estas ankoraŭ nesufiĉe, do mi devas ĉirmi, defendi, kaj fari denove damaĝon. Bone. Espereble nun ja mi povas venki, ĉar jes, bone. Se ne, mi verŝajne prenus damaĝon nun. Sed mi venkis, bone. Denove oro kaj karton. Oron kaj karton.
Tiu estas iom malfacile ludebla. Ĉi tiu ja estas bona, ĉar ne nur damaĝas, sed ankaŭ prenigas karton. Kaj ĉi tiu estas bona, sed iom multekosta, do mi preferas ĉi tiun, mi pensas.